Faighte acu gan aon scór faighte ag Naomh Breandán go dtí seo. Ceann amach mór millteach amach go lár páirce anseo an t-am sin ag Aaron O'Sullivan ach le féachaint ag Aaron beidh sé faoi bhrú sa gcéad leath. Agus bhuel fáilte isteach agus brón orm faoin moill a bhí ar an gcluiche seo ach deacracht leis an ghaoth. Tá Naomh Muire Machaire Fíolta 2 chúilín chun cinn ag iarraidh an tríú cúilín a aimsiú. Bhfuil an ceann sin cruinn? Tá an ceann sin imithe thar an trasnán agus is í sárchúilín ansin ag Niall O'Donnell agus an tríú cúilín fuair Conchúr Johnson an chéad cheann roimhe sin agus Ryan McEldowney mar sin 3 chúilín ag seaimpíní Uladh agus gan aon scór ag Coláiste Bhréanainn agus Díreach cheithre nóiméad caite, nó beagnach lena chois anseo ach tá an ghaoth sin an-an-an-láidir, cuimhnigh air sin agus go bhfuil sé seolta, seaimpíní Chúige Uladh agus leaids Chiarraí ag iarraidh dul chun cinn. Seo Cillian O'Sullivan seo fear Chionn Fleisce a dhul chun cinn, ceathracha cúig slat amach, tá fear taobh leis, caithfidh siad dhul isteach an-ghar le tabhairt faoi na postaí, Alex Hennigan, Alex ag iarraidh éalú istigh. Líne an lántosach seo as an Sem an-an-láidir, an-an-mhaith. 0-14 faighte acu i gcluiche ceannais na Mumhan ach i gcoinne na gaoithe seo beidh siad sásta an pheil a choinneáil mar ní gaoth atá ann ach gála gaoithe dháiríre agus stoirm gaoithe anseo i Míocán i mBarr Ionad Feabhais Chúige Chonnacht. Tá sí faighte ag lántosach Alex Hennigan. Ar ais chomh fada i lár na páirce agus ní aon deifir orthu, 3 chúilín ag seaimpíní Uladh ach gan aon scór fós fós ag seaimpíní Chúige Mumhan ach i gcoinne na gaoithe beidh siad sásta go maith. Seo fear lár páirce Cillian O'Sullivan, Cillian ag iarraidh ceann dainséarach isteach ansin, fad le John Kelleher, John Kelleher ag iarraidh dul chun cinn, preabann sí amach óna lámha, tá fear taobh istigh sin Cian McMahon, captaen na foirne, Cian slogtha ansin ag triúr de na himreoirí, cic isteach, ní bheidh, cic amach a bheas ann agus slogtha Cian McMahon, fear d'imir le mionúir Chiarraí eisean slogtha agus cic amach a bheas ann agus mar a bhíonn go hiondúil ag na cluichí leathcheannais i gCorn Uí Ógáin anseo, an slua ón dá scoil bailithe isteach anseo go Contae Mhaigh Eo agus an ghaoth sin an-an-láidir. Tá sé seolta, seaimpíní Chúige Uladh, na lads ag imirt sna geansaí gorma a dhul chun cinn an t-am seo. Seo ceathair Quinn. Is é cúl i gcluiche ceannais Mhic Ruairí, bhí tús maith acu sa gcluiche sin ach seo é Eoin McEvoy, an t-imreoir contae agus captaen na foirne, an-chluiche imeartha ag Eoin go dtí seo. Ach Machaire Fíolta go dtí seo, tógáil a gcuid ama, Naomh Muire. Níl siad ag déanamh tada ró sciobtha. Beirt ag bualadh faoi chéile an t-am sin, sin é Rory Forbes. Forbes dul chun cinn. Forbes amach chomh fada le Conchúr Johnson. Tabhair Conchúr Johnson faoi na postaí ach lag-iarracht ansin agus ar fóraoil. Fuair sé cúilín go dtí seo sa gcluiche ach chuile scór. Beidh sé cinniúnach leis an ngaoth seo. Agus i gcoinne na gaoithe seo deacrachtaí ag an gcúl báire Aaron O'Sullivan, fear an Léigiúin. Is cluiche nach caithfidh sé a dhul iarraidh a dhul gearr an t-am seo. Trasna na páirce anseo agus sin ceann álainn ag gcúl báire faoi bhrú ansin ag lucht leanta Naomh Muire Machaire Fíolta. Agus bhuel i gcoinne na gaoithe sin níl sé éasca. Ach an Sem, tugadh go leor seilbh go dtí seo agus gan aon deifir. Seo é Darragh Fleming, fear Léigiúin. Tá spás ag Fleming, líne ceathrú. Tá fear taobh istigh. Déanta go deas ag Fleming agus spás cruthaithe anseo ag an Sem. Ba bhreá leo cúilín a fháil ag tús an chéad leath seo. Liam Randall dul chun cinn. Casadh Liam siar. Marc Ó Sé taobh leis. Ní thugann sé an pheil go Marc Ó Sé. Tugann sé an peil fad le Cian Foley, fear Chill Chuimín agus i líne ceathrú cúig sin an Sem. Coláiste Bhréanainn sásta go maith an pheil a choinneáil ansin. John Kelleher. Eisean feiceálach go dtí seo. Tá an tosach. Seo é Alex Hennigan, fear na gCrócaigh, ag dul chun cinn. Tá fear taobh istigh an liathróid san aer. Sé an dul chun cinn. Bhfuil feall déanta ní deir an réiteoir. Tá cic saor agus bhuel lucht leanta Coláiste Bhréanainn ag rá b'fhéidir gur cic éirice ann ach cic saor a bhí ann agus bhí siad ag tógáil rudaí go réidh an t-am sin. Ach rinne siad go deas. An pas láimhe ag Alex Hennigan. Fear na gCrócaigh agus cic saor a bheas anseo agus beidh chuile scór thar a bheith luachmhar i gcoinne na gaoithe seo agus cé go bhfuil an cic saor seo, má fheiceann sibh, ar líne slata, 14 slata, níl an ceann seo éasca i gcoinne na gaoithe mar tá gála gaoithe ceart ann agus siotaí gaoithe láidre ag teacht isteach anseo i Macon. Ach ba mhór an cúnamh seo go seaimpíní na Mumhan agus seaimpíní Lads Chiarraí is í seolta thar an trasnán ag William Shine, fear eile a chaith geansaí Chiarraí ag grád na mionúr. Agus Schaefer laoch na himeartha i gcluiche ceannais na Mumhan. Ceann sin, mar sin 0-3 0-1 agus i gcluiche mar seo le gála gaoithe níl sé chomh éasca aon rud a dhéanamh. Siad iad Machaire Fíolta Naomh Muire anois ag dul chun cinn. Déanta go maith an t-am seo ag Lorcan Convery. Convery deas ansin chomh fada le Niall O'Donnell. Niall O'Donnell I líne ceathracha 5, ba bhreá leis tabhairt faoi na postaí. Ceann deas chomh fada le Tom Shivers. Shivers ag cuimhniú air, Shivers ag buille agus Shivers go cruinn! Agus sin scór álainn ar fad ag Tom Shivers agus, bhuel, má bhreathnaíonn tú ar an scór, scór 0-4 le 0-1 ach triúr de na tosaithe ag Naomh Muire Machaire Fíolta théis cúilíní a aimsiú as an imirt go dtí seo agus é sin cinniúnach in aon chluiche. Aaron O'Sullivan faoi bhrú, an ceann sin dainséarach, í faighte go deas, déanta go maith ag Aaron O'Sullivan agus déanta go maith aige agus. John Kelleher, fear Ghleann Fleisce, ach Coláiste Bhréanainn, beidh siad an-sásta an t-am sin á mheilt. Liathróid ag iarraidh William Shine a aimsiú ach William faoi bhrú beirt ansin agus an réiteoir ag rá gur tharraing Shine lámh an cosantóra, gur tharraing sé lámh Simon Masterson ansin agus deifir ar Mhachaire Fíolta mar tá an ghaoth sin láidir. Anois tá seans acu dhul ar ionsaí. Tá an liathróid anseo ag fear an 40 slat sin Conchúr Johnson. Johnson le cúilín amháin go dtí seo, breathnaíonn sé chun cinn ach cé go bhfuil cóir láidir. Ann ach déanta go deas an t-am sin ag Darragh Fleming. Fear atá compordach le liathróid, déanta go maith ag Fleming, bhí sé faoi bhrú an chéad uair, déanta go deas aige agus fuair sé cic saor ansin agus Ceithir Quinn faoi bhrú. Tugann sé an pas chomh fada le Cillian O'Sullivan. Cillian ag iarraidh dhul gearr, ní féidir leis dhul fada agus an réiteoir eolais. Soicind a thógáil ach tá sin déanta ag O'Sullivan go deas. Naomh Muire Machaire Fíolta ag seasamh siar píosa beag. Sin liathróid isteach fad le Shine. An chéad uair a chonaic muid Shine ar an ionsaí lena chiotóg. Bhfuil Shine in ann a bheith cruinn i gcoinne na gaoithe? Sin cúilín álainn ar fad ag William Shine agus cé go raibh an méid sin imreoirí ag Naomh Muire Machaire Fíolta, fear Choláiste Bhréanainn le geansaí uimhir 15 ar a dhroim, chaith sé lena chiotóg thairis an trasnán agus dhá chúilín idir na foirne agus beidh seaimpíní na Mumhan agus leaids Chiarraí, beidh siadsan sásta go dtí seo. Leis an tús sin atá curtha acu, le thart ar 10 nóiméad caite sa gcluiche seo. Seans anseo ag Naomh Muire Agus suntasach. Leathbhádóir i lár na páirce Liam Randles, Randles. Brúite ansin an t-am sin ag Lorcan Convery ach casann sé ar ais. Agus Cian Lynch anois chun cinn. Spás ag Cian. Cian ag uimhir 2. Fear uimhir 4. Simon Masterson ag brú air. Liathróid chomh fada le. Coláiste Bhréanainn, Maigh Eo, go bhfuil siad i gcoinne na gaoithe agus an bháisteach sin tosaigh. Seans anseo go bhfuil chun cinn. Cian Lynch, Cian ag imirt go maith ach choinnigh sé casadh siar. Liathróid faighte anseo ag Alex Hennigan. Alex siar chomh fada leis an áit a thosaigh siad ar dtús ag Cillian O'Sullivan ach an t-am dhá mheilt chuile soicind atá seilbh na peile ag Coláiste Bhréanainn beidh siad sásta. O'Sullivan déanamh go deas an réiteoir beagnach sa mbealach ansin ach Cian McMahon a dhul chun cinn. Cian. Pas láimhe ag Foley, Cian eile agus siar a théann siad. Lucht bainistíochta Naomh Muire ag rá leo brú amach mar tá an Sam sásta go maith seilbh na peile a choinneáil anseo. An-chosúil leis an gcluiche sin idir Dún na nGall agus Ciarraí an tseachtain seo caite agus ceann de na foirne sásta an seilbh a choinneáil i gcoinne na gaoithe. Ach is rud eile leaids óga sa scoil a dhéanamh agus tá siad á dhéanamh go compordach go dtí seo. Siar a théann sé arís, chomh fada le Cian Foley. Foley faoi bhrú anseo agus b'fhéidir go bhfuigheadh siad an turnover sin ach déanta go hálainn ag Foley ansin. Siar chomh fada le Darragh Fleming, fear eile sa Léigiún Fleming anois tá spás ag Fleming. Fleming dul chun cinn ag iarraidh b'fhéidir an greamú sin agus cic saor a aimsiú ach tá sé slogtha ag triúr de na cosantóirí is í faighte agus Eoin McEvoy breathnú chun cinn ag iarraidh ceann sciobtha a thógáil ach breathnaíonn sé chun cinn ach gan ach beirt de na tosaithe ag Naomh Muire chun cinn agus ceathrar de na cúlaithe. Anois tá seans anseo ag Ceathair Quinn. Ceathair ach caithfidh sé a dhul siar. Ina chéad tug déanta go deas ag Ceathair. Isteach ar fad McEldowney. McEldowney tugann sé pas láimhe chomh fada le an chéad fear eile. Faighte ar ais anseo ag Rory Forbes. Rory Forbes tá sé ag cuimhneamh faoi na postaí. Tabharfaidh sé faoi na postaí. An ceann sin ard, bhfuil sí cruinn? Tá sí sin seolta thar an trasnán. Sin scór álainn ar fad ag Rory Forbes agus sin scór a theastaigh nuair atá siad in ann a dhul chun cinn. Naomh Muire, Machaire Fíolta. Tá siad in ann na scóranna a aimsiú. Agus sin ceann álainn ar fad. Chonaic sibh cóir láidir na gaoithe anseo. Ach 3 chúilín idir na foirne. 0-5 le 0-2 Aaron O'Sullivan. Thug sé fada an t-am seo. Feiceann sibh chomh láidir atá an ghaoth sin nuair atá sí ag tíocht ar ais chomh fada leis. Déanta go deas, déanta go hálainn le lámh amháin sin ag Darragh Fleming agus cé eile ach chun cinn. Tá fear taobh le aimsiú. Bhostún sin agus bhí Tom Shivers, bhí sé. Go mór an-sciobtha feicthe anseo. Seo Darragh Fleming, déanta go hálainn ag Fleming. Tá sé ag imirt ar fheabhas anseo go Coláiste Bhréanainn droch Niall fós ag imeacht. An t-am sin le John Lavery, John Lavery ar ais chomh fada le Niall. Niall taobh istigh, Michael Kelly, tá Kelly éalaithe taobh isteach go pas láimhe chomh fada le Shivers. Shivers amach chomh fada le Ryan McEldowney. Chuimhnigh sé tabhairt faoi lena chiotóg ach b'fhéidir nach b'in an rogha ceart dó. Faighte an t-am ag Conchúr Johnson, Conchúr Johnson go hard. Tá sí sin cruinn má tá sí sách fada agus tá sí sin seolta ag Johnson agus an dara cúilín faighte ag Conchúr Johnson, fear Clann na hÉireann. ar an 40 slat agus í sin seolta thar an trasnán agus tá na seansanna á dtógáil ag seaimpíní Uladh ach cuimhnigh go bhfuil cóir láidir gaoithe i gcoinne seaimpíní na Mumhan. Ceann sin tógtha, sin cic amach álainn ansin ag Aaron O'Sullivan i gcoinne na gaoithe an-deacair. Mark O'Shea anois, caithfidh sé casadh siar, casann sé isteach sa lár agus spás anseo ag leaids Choláiste Bhréanainn a dhul chun cinn. Arís tá beirt sa lár páirce, sin é Liam Randles ag dul chun cinn. Randles ag breathnú le ciumhais na bróige, ceann fada isteach ag iarraidh an spás sin a chruthú go Shine ach preabann sí amach as lámha William Shine an t-am sin agus b'fhéidir go b'in an pas is éasca a fuair sé ach preabann sí amach. Seo é McEvoy ag tíocht amach, fear a ghnóthaigh Craobh na hÉireann i gcoinne Chiarraí i 2020. Amach chomh fada le Rory Forbes, Forbes go maith go dtí seo, Brennan Kelly ag dul chun cinn, Brennan caithfidh sé casadh siar, má breathnaíonn sé chun cinn ní fheiceann sé mórán rogha. Arís Ronan. ceannais sin a cuireadh siar. Sin botún déanta ansin aige agus iad ag iarraidh an t-am seo Rory Forbes am seo botún déanta agus uimhir 8 sin é Randles ach éirigh leis an fear uimhir 8 eile a dhul timpeall ar Randles anois. 0-2 agus an-deacair. Seo é an lánchúlaí Thomas Clifford. Clifford agus na pasanna láimhe sin déanta go deas acu fós dul chun cinn. Seo é John Kelleher. Kelleher fós chun cinn le ciumhais na bróige. Kelleher, bhfuil sí sin seolta, an posta buailte aige agus preabfaidh sí, bhfuil sí fós istigh, tá sí faighte ag Alex Hinnigan. Hinnigan dul chun cinn. Tá seans ar chúl ag Hinnigan. Hinnigan go hard, bhfuil sí thar an trasnán? Níl agus imithe ar fóraoil. Agus, bhuel, rudaí beaga a tharlaíonn ansin dhuit i gcluichí. An posta buailte le bheith féaráilte go Hinnigan. Sé a chonaic an liathróid ar dtús, chaith sé isteach go hard, go hálainn, ach bhfuil sé ró-ard leis an ngaoth sin agus, bhuel, go mbeadh sé íseal b'fhéidir go mbeadh ar a laghad cúl acu. Ach amach le Naomh Muire amach ar an bhfílte. Niall O'Donnell anois. Agus stiall tagtha ag O'Donnell ag iarraidh dul síos ar an liathróid ach botún déanta ansin acu agus leaids Coláiste Bhréanainn tíocht ar ais agus iad déanta go maith ansin acu agus an dainséar sin a bhí i bhfrionsaí glanta suas ag John Kelleher ansin agus an réiteoir ag rá feall déanta ar fear Coláiste Bhréanainn, Cill Airne. Tá ndóigh stair acu sin. Corn Uí Hógáin, 4 cinn de Chorn Uí Hógáin gnóite acu ag iarraidh an cúigiú ceann a bhaint amach. Ach, bhuel, is mór an éacht Cúige Mumhan a ghnóthachtáil agus Cúige Uladh, dar ndóigh. Cé bheas le Nás na Rí sa gcluiche ceannais? Bhuel, feicfidh muid linn. Cillian O'Sullivan i lár na páirce, go leor de sheilbh na peile feicthe aige féin agus Liam Randles ag imirt go maith. Darragh O'Callaghan, ciúin go maith go dtí seo. Ag déanamh an ról atá an bainisteoir ag iarraidh uaidh. John Kelleher, fear Ghleann Fleisce, agus, bhuel, níl aon deifir ag Coláiste Bhréanainn, 2 chúilín as cos i dtaca faighte ag Naomh Muire. Ach beidh Coláiste Bhréanainn sásta go maith, beidh an SEM sásta agus Darragh O'Callaghan. Seo é Darragh Fleming. Fleming isteach fada le Cian McMahon, caiptín na foirne. Líne lántosach sin 13, 14 agus 15 faoi 0, 14 i gcluiche ceannais na Mumhan. Seo é fear atá ag imirt ar 40 slat, seo é Cian Foley. Foley ag casadh siar. Ach arís, an SEM sásta seilbh na peile a choinneáil. Agus coinneáil leathan le roghanna a thabhairt do na himreoirí ar an liathróid. Seo é Darragh O'Callaghan. Tá rogha aige. Ní thugann sé an pas chomh fada le Harry Byrne an t-am sin. Siar tá siad a dhul ach is cuma leo. Tá an pheil ag Darragh Fleming. Agus Fleming ag breathnú chun cinn. Is breá le Fleming a dhul chun cinn. Tugann sé pas láimhe ag iarraidh dul ar ais. Faighte ag lántosach sin Alex Hennigan. Alex ag casadh siar. Níl aon deifir orthu. Fleming, Marc O'Shea, O'Shea déanamh go deas ag éalú taobh istigh. Arís, an-an-tomhaiste agus caithfear a rá go bhfuil sé cliste ag leaids Coláiste Bhréanainn go dtí seo. Seo é Darragh O'Callaghan. Ba bhreá leo cúpla scór eile a aimsiú. Bhí seans ar chúl acu. Níl aon dabht faoi. Déanta go deas anseo ag Cian Foley. Foley láidir agus cumhachtach dul chun cinn ach botún déanta aige agus í faighte ag Ryan McEldowney. McEldowney anois dul chun cinn agus Coláiste Naomh Mhuire amach ar an bhfillte. McEldowney fós dul chun cinn ach déanta go hálainn ansin ag William Shine ar ais agus sin greamú álainn ag Shine. Bhuel, bíonn daoine ag rá b'fhéidir nach mb'iad na fir a bhíonn ag imirt i gcoirnéal is na tosaithe iontach sin ag greamú ach sin greamú álainn William Shine, laoch na himeartha i gcluiche ceannais na Mumhan. Seo é Liam Randles. Amach fad le Alex Hennigan. Ar ais fad le Shine. Will Shine. Ar ais chomh fada leis an lántosach seo Alex Hennigan. Alex dul chun cinn. Ag iarraidh dul isteach. Fad leis an stua sin ach fiú amháin chomh fada leis an stua ní dóigh liom go bhfuil sé sách gar sna coinníollacha seo tabhairt faoi na postaí. Thar a bheith thar a bheith láidir anseo an ghaoth. Dar ndóigh comhdháil bliantúil Chumann Lúthchleas Gael istigh sa Dome anseo taobh thiar dhinn. Ach Darragh Fleming a dhul chun cinn. Déanta go deas ag Fleming. Cillian O'Sullivan. Feall de O'Sullivan ansin líne ceathracha 5 agus beidh siad sásta go dtí seo. Agus 0-6 le 0-2 agus O'Sullivan dhul síos, fear Ghleann Fleisce. Cluiche iontach imrithe aige féin agus Liam Randles as na Crócaigh go dtí seo i lár na páirce. Seacht ag imirt lár na páirce agus Roy McEldowney ag imirt le Doire 20-20, Craobh na hÉireann gnóite aige siúd. Ach an-suimiúil go deo an stíl peile atá ag an SEM, Coláiste Bhréanainn, Cill Airne i gcoinne na gaoithe seo. Agus Cillian O'Sullivan, tá mé cinnte go dtógfaidh sé chuile soicind. Dar ndóigh an sos uisce imithe ó na cluichí seo. An dá scoil tagtha anseo go láidir agus ceann de na rudaí is suntasaí agus is fearr faoi Chorn Uí Ógáin. Agus ar ndóigh sna camáin chomh maith cruthaithe ag an dá scoil. O'Sullivan ag tógáil ceann gearr ansin agus rud eicínt buailte faoi rud eicínt anseo ach tá Sullivan dhul chun cinn. O'Sullivan go cruinn agus O'Sullivan thairis an trasnán agus é sin é thairis an trasnán agus sin scór álainn ar fad ag Cillian O'Sullivan i gcoinne na gaoithe. Sa gcluiche seo, bhí sé i gcoinne gaoithe. Tá leaids Chiarraí agus leaids Chill Airne ag méadú, méadú a muinín sin. Tá seo é fear ag imirt ar 40 slat, déanta go deas aige a dhul chun cinn. Isteach chomh fada le Cian McMahon. Ba bhreá le Cian cúilín a aimsiú. Amach chomh fada le Darragh O'Callaghan. chun cinn ach an bhearna sin a laghdú agus cheithre chúilín a aimsiú. I gcoinne na gaoithe an-an-láidir. Buailte ag Shine, buailte thairis an trasnán agus sin scór álainn ag Shine. Agus é sin an tríú cúilín faighte ag William Shine go dtí seo. Cúilín deas agus fir ionaid agus lucht na scoile anseo an-sásta leis an taispeántas i gcoinne na gaoithe seo mar dhá chúilín atá ann. Beidh an dara leath ann roimh a thiocfas Simon Matterson ar ais. Seo do James Gribben as Cumann Seán Ó Laoire Droichead Nua. Tiocfaidh sé fada an t-am seo amach go lár na páirce ach le bheith féaráilte siad an Sam atá ag gnóthachtáil an cath lár páirce sin ach í sin léite an t-am seo ag ag Ronan Walls. Walls teacht amach faoi bhrú anseo agus feiceann sibh an dian obair atá leaids Coláiste Bhréanainn a dhéanamh agus an-deacair ar Naomh Muire theacht amach le seilbh na peile agus spás a chruthú dóibh féin. Tá siad faoi bhrú anois i gcoinne leis an ngaoth sin. Ach uaireanta bíonn sé níos, níos éasca ag imirt i gcoinne na gaoithe seachas leis. Déanta go maith anseo agus bhuel, bhí feall déanta ar an gcúl báire cheapfainn agus an bhfeicfidh muid cárta anseo. An bhfeicfidh muid cárta an réiteoir Liam Devaney a dhul ag caint. Agus tá sé ag caint, cheapfainn, leis an lántosach Alex Hennigan. Deacair a fheiceáil ón áit atá muid ach cárta buí. Sea, Alex Hennigan, cárta buí faighte aige. Agus is cic amach a bheas ann. Agus an sin. An réiteoir isteach ag gcúl báire James Gribben. Sna heasnacha b'fhéidir go bhfuil an t-aer bainte as. Agus tabharfaidh sé deis b'fhéidir. Coláiste Bhréanainn beidh siad sásta dhá chúilín idir na foirne. Agus Gavin White imreoir contae do ndóigh Chiarraí ar an taobhlíne acu ansin ag caint le Ter Fleming. Bhuel, fear atá san ionad céanna leat. Iontach an rud é sin, ceann de rudaí speisialta faoi chúrsaí scoile. Déanta go deas agus brú arís curtha ag Coláiste Bhréanainn ag leaids Naomh Muire. Anseo ag seinnt faoi na postaí le cúis na bróige ach briseann sí sin agus léite go deas ag Eoin McEvoy agus McEvoy a chun cinn. Tá McEvoy ag déanamh chuile ndícheall go Naomh Muire sa gcluiche seo. Go sciobtha anois tá Naomh Muire ag dul ar an bhfrithionsaí agus déanta go deas O'Donnell gur siar ansin Ronan Walls gur casadh siar an t-am sin agus Seaimpíní Scoil Naomh Muire. Deacrachtaí acu an pheil seo isteach rud aisteach nuair a chuimhníos tú go bhfuil cóir láidir gaoithe ina gcuid seolta. Áit an t-am seo Cian McMahon agus cheapfá go mb'fhéidir anois go mbeadh seans eile ag Coláiste Bhréanainn. Seo do Darragh Fleming. An-chluiche imeartha ag Fleming go dtí seo. Fleming leis féin, fear an Léigiúin. Teacht timpeall tar cuideachta dó. Tá fear ag cliathán eile, John Kelleher, ach idir an bheirt acu is cuma leo dháiríre cén cliathán atá siad. Mar beidh siad sásta, mar cinnte, agus muid ag tarraingt ar leath ama. Dhá chúilín idir na foirne. Seo do Cillian O'Sullivan. An fear atá ag stiúrú go leor den imirt anseo go Coláiste Bhréanainn. Marc O'Shea agus a feicfidh sibh duine, beirt, triúr, ceathair, cúigear ansin as Coláiste Bhréanainn leo féin. I gcoinne na gaoithe tá siad ag déanamh go deas. Fleming isteach fada leis an lánchúlaí Clifford. Clifford dul chun cinn ach ní éireoidh sé preabadh go deas agus ní phreabann siad go deas ach flick beag deas ansin ach go slogfaidh ansin agus piocfaidh an talamh agus lánchúlaí Naomh Muire amach na filtí sin Niall Rafferty ach tugann sé an pheil chomh fada an t-am sin le John Lavery ach gan mórán rogha ag Lavery dháiríre. Leor de na himreoirí dainséarach atá ag Naomh Muire, bhuel tá siad istigh ina leath féin, ach duine amháin go tosaithe Naomh Muire taobh istigh de leath an Sam. Déanta go deas an t-am sin ag Ronan Walls. Dhul chun cinn, isteach fada leis an bhfear lár páirce sin, Ryan McEldowney. McEldowney isteach fada le Conchúr Johnson, ach Conchúr Johnson agus preabann sí agus preabann sí agus preabann sí thar an líne cúil agus sin é láidreacht na gaoithe agus an-deacair liathróid íseal mar sin a chur isteach mar tá sí ag dul ag preabadh. Agus Aaron O'Sullivan, fear an Léigiúin, faoi bhrú, déanta go deas ag O'Sullivan agus í léite ansin ag uair amháin ag Darragh Fleming. Fleming. Anois tá sí faighte ag Mark O'Shea. Mark O'Shea agus an obair chrua sin atá déanta ag Darragh O'Callaghan i gcoinne na gaoithe sin ag cruthú agus O'Shea é féin. Agus rud is suntasaí b'fhéidir go bhfuil siad ag tabhairt rogha do na himreoirí ar an liathróid. O'Sullivan arís, ba bhreá liom a fheiceáil na staitisticí cé mhéad uair a bhfuil seilbh na peile faighte ag Cillian O'Sullivan sa gcéad leath. Tugann sé an pas uaidh an t-am seo isteach fada chomh fada leis an líne 65 slat. Fleming leis féin, ní bhfaigheann sé an pas. Sé Darragh O'Callaghan a gheofas an pas. O'Callaghan ag iarraidh a dhul isteach agus an lántosach a aimsiú ach é sin léite ansin ag fear Naomh Muire. Agus Ronan Walls an t-am sin. Walls ag imeacht amach ach faoi bhrú ag William Shine agus cic sleasa a bheas ann agus gan suim atá sé Coláiste Bhréanainn agus rudaí beaga bídeach atá ag tarlú sa gcluiche seo go dtí seo agus muid ag tarraingt ar leath ama agus muid istigh in am chúiteamh gortaithe, bhuel tá siad ag tarlú do seaimpíní Chúige Mumhan. Ba bhreá leo cúilín amháin eile a fháil. Dhá chúilín idir foirne, beidh cinnte mbeidh siad an-sásta leis sin. Seo é Thomas Clifford ag dul chun cinn. Clifford isteach chomh fada le Cian McMahon. McMahon ag iarraidh éalú taobh istigh, cosaint mhaith déanta ansin ag Conall Heron. Seans anseo ag an Sam cúilín eile a aimsiú. D'iarr sé faoi na postaí, ní thiúrfaidh. Fós ag coinneáil seilbh na peile, gan aon deifir orthu. Amach chomh fada le Cian McMahon. McMahon ag preabadh den liathróid, ag dul siar atá sé agus anois tá seans b'fhéidir ag Naomh Muire ach fós uair amháin eile an feall déanta, b'fhéidir an ceann sin bog go maith ach í tógtha go sciobtha agus í faighte anseo ag John Kelleher. John Kelleher ag éalú istigh, Kelleher casadh taobh amháin, casadh an taobh eile lena chiotóg, bhfuil sí imithe thairis an trasnán? Níl, ar dheis agus ar fóraoil. Bheadh sé sin cinniúnach dhul isteach ag leath ama ach Kelleher ag déanamh go maith, b'fhéidir gur cheart dó an pas láimhe a thabhairt mar bhí Liam Randles ag tíocht ina chuaifeach ach le bheith féaráilte go John Kelleher. Bhí sé théis dhul suas agus cúpla suas chomh fada sin bhí sé ag iarraidh b'fhéidir seans a thógáil. Cic amach fada tógtha. Bheirt ag dul suas go cróga ansin bheirt imreoir ag dul suas Brendan Kelly agus Liam Randles ach í faighte ag Coláiste Bhréanainn agus an seilbh ar ais acu. Mark O'Shea. Mark O'Shea breathnú chun cinn. Ní fheiceann sé mórán geansachaí glasa. Caithfidh sé a dhul i gcoinne Niall O'Donnell. O'Shea fós ag imeacht. Niall O'Donnell déanamh go maith ansin agus an liathróid faighte ar ais ag O'Donnell ach O'Donnell anois siar ina leath féin. Faighte ag an lántosach Tom Shivers, Shivers dul chun cinn, fear breathnaíonn sé chun cinn, duine amháin taobh istigh dhó, tugann sé pas amach chomh fada chomh fada leis an fear atá ag imirt sa 40 slat, Crochúr Johnson, ach an ceann sin díreach agus má tá na liathróidí díreach sin an-deacair iad a chur isteach i do ghlac leis an cóir láidir gaoithe sin agus leath ama sroichte anseo. 10 scór feicthe againn i gcluiche thar a bheith taitneamhach ach sna cineálacha 10 scór is mór an mhéid acu sin mar tá an ghaoth sin láidir, tá an bháisteach ag tíocht go trom ach siad Naomh Muire Machaire Fíolta atá chun cinn, 0-6 atá acu siúd. Coláiste Bhréanainn, Cill Airne, 0-4 ach cuimhnigh go bhfuil cóir láidir gaoithe i seolta leaids Chill Airne agus seaimpíní na Mumhan, Coláiste Bhréanainn sa dara leath agus feadh b'fhéidir cheithre nó chúig nóiméad eile tá Simon Masterson, fuair seisean cárta dubh mar sin beidh 14 fhear ag seaimpíní Chúige Uladh. Beidh muid ar ais libh don dara leath ach mar atá sé faoi láidir faoi láthair, Naomh Muire 0-6, Coláiste Bhréanainn 0-4. Moill a bhí ar an gcluiche seo ach deacracht leis an ghaoth. Tá Naomh Muire Machaire Fíolta dhá chúilín chun cinn ag iarraidh an tríú cúilín a aimsiú. Bhfuil an ceann sin cruinn? Tá an ceann sin imithe thairis an trasnán agus Niall O'Donnell i líne ceathracha cúig. Ba bhreá leis tabhairt faoi na postaí. Ceann deas chomh fada le Tom Shivers. Shivers ag cuimhniú air. Shivers ag buille agus Shivers go cruinn agus sin scór álainn ar fad. Machaire Fíolta ag seasamh siar. Píosa beag sin liathróid isteach chomh fada le Shine. An chéad uair a chonaic muid Shine ar an ionsaí lena chiotóg. Bhfuil Shine in ann a bheith cruinn i gcoinne na gaoithe? Sin cúilín álainn ar fad ag William Forbes. Tá sé ag cuimhniú tabhairt faoi na postaí. Tabharfaidh sé faoi na postaí. An ceann sin ard, bhfuil sí cruinn? Tá sí sin seolta thairis an trasnán. Sin scór álainn ar fad ag Ruairí Forbes lena chiotóg, ach b'fhéidir nach b'in an rogha ceart dhó. Faighte an t-am ag Crochúr Johnson, Crochúr Johnson go hard. Tá sí sin cruinn má tá sí sách fada agus tá sí sin seolta ag Johnson agus an dara cúilín faighte. Fáilte ar ais go dtí an dara leath de chluiche leathcheannais na hÉireann agus an ghaoth sin a bhí ag ardú sa gcéad leath, bhuel tá sé i bhfad, i bhfad níos lú ann sa dara Amach ar an ar fad isteach. Cic saor faighte anseo agus sin tús deas anseo ag Liam Randles. Beidh cic saor anseo aige. Ceann fada tógtha aige agus ag iarraidh William Shine a aimsiú ach tá Shine faoi bhrú an t-am sin agus McEvoy ag déanamh go maith, Eoin McEvoy agus suimiúil go bhfuil Eoin McEvoy imithe ar William Shine sa dara leath seo. Déanta go deas ansin an t-am seo ag John Lavery. Lavery ag déanamh go maith. Anois tá seans ag Naomh Muire. Caithfidh siadsan seilbh na peile a choinneáil ach mar bhí mé ag rá cé go bhfuil cóir láidir gaoithe sin, b'fhéidir go bhfeilfeadh sé an dá fhoireann a dhul i gcoinne an stoirm seo. John Lavery, coinneáil seilbh na peile, siar chomh fada le Benen Kelly. Leathsheans ar chúl ag Benen sa gcéad leath. Niall O'Donnell, bhí sé domhain sa gcéad leath, beidh sé domhain sa dara leath mar tá sé ag suí siar go mór ag iarraidh seilbh na peile a fháil domhain an leath féin ach dhá sé ag éirí. Agus mar sin Aidan O'Neill atá tagtha isteach, cheapfainn. Agus Marc O'Shea ag fágáil páirc na himeartha. Agus uimhir a 20 Aidan O'Neill atá tagtha isteach. Aidan O'Neill mar sin tagtha isteach uimhir a 20 go Coláiste Bhréanainn. Bhí oibrithe faighte an t-am seo ag Rory Forbes, feall déanta ar Forbes agus beidh Forbes sásta go maith leis sin. I gcoinne na gaoithe seo agus feiceann sibh an solas atá ar bun ansin sa Dome thiar don chluiche seo don Comhdháil Náisiúnta an Chumann Lúthchleas Gael. Tiocfaidh Naomh Muire anois agus tógfaidh siad a gcuid ama, an réiteoir ag caint le fear Bhréanainn Cuimhnigh go bhfuil Simon Matterson fós Eisean taobh linn anseo fad seiceáil cé mhéad am. Cheapfainnse go bhfuil thart ar b'fhéidir 2 nóiméad fós fágtha go mbeidh Naomh Muire ar ais go 15 fhear. An cic saor tógtha acu agus an ceann sin faighte ag Benen Kelly. Benen faoi bhrú agus é faoi bhrú go damanta ach an iomarca brú deir an réiteoir curtha ag Liam Randles air agus an réiteoir ag rá gur cic saor atá ann agus bhuel beidh Naomh Muire cheapfainn an chéad rud a bheidh siad ag iarraidh ná go dtabharfaí ar ais go 15 fhear iad. Ryan McEldowney, fuair cúilín deas san imirt sa gcéad leath. Trasna na páirce, fad le Conall Herron, Herron siar. Agus anois tá sé ag Ronan Walls, amach fada le Lorcan Convery. Keir Quinn, Quinn, fear fuair cúl sa gcluiche ceannais McGrory. Raibh sé in ann cúl a aimsiú sa gcluiche seo, bhuel níor aimsigh sé cúl chomh fada seo ach imreoirí réitigh agus feicim go bhfuil Simon Matterson réidh le theacht isteach ar ais arís. Ceapaim go bhfuil nóiméad amháin deir an taobhlíne leis go bhfuil fágtha agus ionadaí chomh maith teacht isteach ar fhoireann Naomh Muire. Naomh Muire coinneáil seilbh na peile ach feiceann sibh an difríocht i gcomparáid leis an gcéad leath. Tá an SEM ag brú suas go mór orthu agus Alex Hennigan ag cur brú damanta orthu. Ach iad ag éalú amach as an press sin, anois tá seans acu dul chun cinn. Fós díreach imithe ar leath bealaigh agus casann siad siar arís. Sé Joshua Cassidy bheidh ag teacht isteach go Naomh Muire agus lucht bainistíochta Kevin Brady leis a bheith ar an liathróid agus a bheith beomhar. Bhuel, éasca sin b'fhéidir teacht isteach mar an-fhuar teacht isteach go aon duine atá taobh suas. Sin ceann dainséarach suas san aer ag Cear Quinn. Ach í léite go deas agus í faighte ar ais anseo ag John Lavery agus díreach mar a rinne Sam sa gcéad leath anois í faighte an t-am sin ag Rory Forbes. Rory Forbes dul chun cinn. Pas deas chomh fada leis fear daichead slat Conchúr Johnson. Conchúr Johnson casadh faoi bhrú siar théann sé amach chomh fada le John Lavery. Lavery fós dul chun cinn. Bhfuil sí sin ard? Tá sí ró-ard agus imithe ar dheis agus a fóraoil. Agus bhuel, lucht taobh líne Naomh Muire ag iarraidh an ionadaí an píosa páipéir a thabhairt domsa seachas imreoir taobh líne ach bhuel, go leor rudaí aisteach tarlaíonn anseo i mbarr feabhais ach Jack Joshua Cassidy réidh le theacht isteach. Cassidy ag teacht isteach in áit Ceathar Quinn. Ceathar Quinn an fear Donovan Rossa eisean ag fágáil páirc na himeartha ansin. Agus Cassidy istigh, Joshua Cassidy istigh. Seo é cúl báire Coláiste Bhréanainn, Aaron O'Sullivan, an-chluiche go dtí seo aige. Faoi bhrú damanta sa gcéad leath, an ceann sin fada. Amach go lár na páirce, cé a ghnóthós an ceann sin? Liathróid shalach sin agus í gnóite ansin ag fear lár páirce Coláiste Bhréanainn, sin Liam Randles. Randles ag déanamh go maith ansin agus í faighte ag Tomás Clifford, lánchúlaí. Clifford ag breathnú chun cinn. Fós ag imeacht. Tá Clifford láidir ach greamú álainn déanta ag Niall O'Donnell ansin agus caith sé a chos siar. Faighte ag Cian McMahon, captaen na foirne. Cian fós ag imeacht, preabann sé faoi dhó í. Scaoileann an réiteoir leis. Ansin, fear na gCrócaigh, mar thóg sé 2 phreab as a chéile, ní féidir a dhéanamh agus an réiteoir ag tabhairt cic saor amach. Mar sin, chéad cúpla nóiméad agus beidh Naomh Muire sásta ar ais go 15 imreoir agus gan aon scór géillte acu go dtí seo. Seo le fear foireann Corca Dubh, seo le Simon Matheson. Isteach fada le Ruairí Forbes, Forbes chun cinn. Seo an t-ionadaí Joshua Cassidy. Siar théid Cassidy, b'fhéidir go raibh níos fearr chun cinn ach gan aon bhrú orthu go dtí seo. Niall O'Donnell é féin faoi bhrú an t-am seo. Éalaíonn sé go hálainn agus sleaschéim deas ag O'Donnell. Amach fada le McEldowney, Ryan McEldowney, preabann an liathróid amach as a lámha agus í faighte ag Darragh Fleming an bhfuil Fleming ag dul síos ar an liathróid ach í faighte ag Clifford anseo agus anois tá seans ag Charlie Keating, Charlie Keating chun cinn. Keating isteach fada le Joshua Anois isteach fada leis an t-ionadaí a tháinig isteach. Bhfuil, níl. Agus bhuel deacrachtaí ag an dá fhoireann seilbh na peile a choinneáil, cén fáth nach mbeadh, bhuel sé an-an-deacair sna coinníollacha seo. Naomh Muire ag coinneáil seilbh na peile go deas arís sa chéad chuid den dara leath seo, i gcoinne na gaoithe, gan aon scór feicthe againn ón dá fhoireann. Ruairí Forbes fuair cúilín deas sa gcéad leath ach cailleann sé an liathróid an t-am sin. Agus seans anois acu dul chun cinn. Seo do fear John Kelleher go leor de sheilbh na peile faighte ag Kelleher. Siar a théann sé agus beidh Coláiste Bhréanainn ag iarraidh scór amháin a aimsiú ar dtús go bhfeicfidh siad. Keating ar ais chomh fada le Liam Randles, ceann mór millteach ard ag Randles ar imeall an stua, preabfaidh sí sin uair amháin, preabfaidh sí dara, éalaigh taobh istigh, bhfuil seans anseo ar chúl, bhfuil seans acu ar chúl, tá sí báite go cúl na heangaí agus cúl cinniúnach ag Coláiste Bhréanainn, an liathróid mhór fhada agus é seolta isteach ag Liam Randles agus é báite go coirnéal na heangaí agus sin cúl cinniúnach anseo agus, bhuel, An tSeim imithe chun cinn den chéad uair sa gcluiche seo agus lucht leanta an tSeim an-an-sásta leis an gcúl sin. Liathróid mhór ard, phreab sí agus cheapfainn gur Cian McMahon a chuir go coirnéal na heangaí é. Tá sé an taobh eile den pháirc, deacair a fheiceáil leis na coinníollacha seo. Cian McMahon a bádh go coirnéal na heangaí agus faighte anois ag John Kelleher agus anois 1-4 le 0-6. Agus an bháisteach ag titim go trom anseo. An-an-trom. John Kelleher, ceann mór fada isteach an t-am sin arís, ach an t-am seo rófhada. Agus deacrachtaí ansin, é sin a phiocadh suas, ionadaí eile tagtha isteach, na hionadaithe tagtha isteach go tiubh agus go tréan. Ach an liathróid sin ag Randles, phreab sí agus léargas álainn ag Cian McMahon. Bhí go leor le déanamh aige fós ach bháigh sé go coirnéal na heangaí é agus b'in an cúl cinniúnach i gcluiche leathcheannais Uí Ógáin. Brú anois ar Naomh Muire. Bhí siad ag coinneáil seilbh na peile go deas ach caithfidh siad brú amach chun cinn agus caithfidh siad scór nó dhó a aimsiú. Cé go bhfuil sé luath sa gcéad leath seo, tá an bháisteach ag titim go trom, tá an ghaoth sin ag ardú chuile soicind. Faighte ag Ryan McEldowney ach tá sé go domhain ina leath féin. An tSeim ag cur brú agus brú ar seaimpíní Chúige Uladh ach déanta go deas ag leaids. Dhoire anseo agus í faighte ag Eoin McEvoy. Eoin McEvoy, tuigeann sé anois go gcaithfidh siad freagra a thabhairt sa gcluiche seo. Joshua Cassidy taobh leis, ní thugann sé an pas. Anois í faighte ag Niall O'Donnell. O'Donnell faoi bhrú ach casann sé ar ais agus beirt ag caithfidh sé an liathróid a thabhairt siar chomh fada le Conal Herron. Herron. Faighte anois agus Lorcan Convery. Convery chun cinn, uimhir 9, Ryan McEldowney. Suas chomh fada leis an líne, 4-5, bhfuil siad in ann scór ar chomhscór. Seo fada anseo, seo Conchúr Johnson. Johnson fós chun cinn. Sleaschéim álainn ag Johnson. Tá Johnson fós ag imeacht. Tá fear taobh leis. Bhfuil cúl anseo ag Mac Bhuí? Sábháil iontach. Sí báite go coirnéal na heangaí agus sí báite agus cúl agus cé go ndearna Aaron O'Sullivan chuile shórt, chuir sé a lámh leis ach cúl faighte ag Machaire Fíolta agus an lántosach Tom Shivers. Rinne sé botún sa gcéad leath, bhí leathsheans aige sa gcéad leath, níor tharla sé dhó ach an dara leath agus é báite agus 1-6 le 1-4 atá ann ach á cruthaithe ag Conchúr Johnson, pas láimhe isteach chomh fada lena chomhfhádar ina chlub, Clann na hÉireann, agus é báite sa gcúl agus mí-ádh ceart ar Aaron O'Sullivan, fear an Léigiúin, ach an iomarca cumhachta Shivers ar an liathróid sin agus anois tá ar ndóigh dhá chúilín sin ar ais sa gcluiche agus tá muid ag feiceáil sárchoimhlint anseo. Bhí cúl agus neart cúl idir Nás na Rí agus Naomh Iarla níos túisce. Cúilíní a bhí feicthe againn go dtí seo, ach sin cúl cinniúnach. Ryan McEldowney, tabhairt leis seilbh na peile. Agus timpeall ar an lúb tá Lorcan Convery agus anois tá fuinneamh i leaids seaimpíní Chúige Uladh, leaids Machaire Fíolta, Brendan Kelly, pas álainn ag Kelly isteach chomh fada le Lorcan Convery a dhul chun cinn, faighte ar ais arís ag fear lár páirce sin Rory Forbes. Agus anois tá deifir beagáinín ar seaimpíní Chiarraí agus na Mumhan ach Dháiríre, tá sé san áit chéanna a bhí siad cúpla nóiméad ó shin. Lorcan Convery ach anois tá muinín ag leaids Machaire Fíolta. Déanta go deas ansin ag John Lavery. Siar a théann siad. Tá fear leis féin. Ronan Walls agus cuimhnigh 2 chúilín idir na foirne. Agus 2 chúl, sin an méid atá feicthe againn sa dara leath seo. Seo le Joshua Cassidy a tháinig isteach. An t-ionadaí, Cassidy ag fáil seilbh na peile. 10 nóiméad caite, 2 chúl. Cassidy tabhairt uaidh seilbh na peile agus é sin botún seans anois ag an Sam Coláiste Bhréanainn a dhul ar an bhfrithionsaí. Faighte anois ag Charlie Keating. Charlie Keating, pas láimhe ach botún déanta ag Alex Heneghan agus í faighte ar ais ag Naomh Muire agus an lánchúlaí sin é Conal Herron. Herron roghnaithe ag uimhir 3 ach tá ag imirt sa gcoirnéal. É sin déanta go deas aige agus lucht taobh líne ar fhulaing am a thóigeáil. Faoi bhrú ansin tá fear lár páirce agus sin é Ryan McEldowney ach go hálainn McEldowney. Preabann sí amach as a lámha Aidan. Gearradh brú ansin an t-ionadaí. Ach Ryan McEldowney compordach ar an liathróid arís. Agus lucht leanta Coláiste Mhuire, Mhachaire Fíolta, bhuel tá siad taobh thiar den chúl, bhí siad taobh thiar den chúl eile sa gcéad leath, tá siad, chuaigh siad timpeall na páirce anseo agus tá siad ann an taobh eile den pháirc. Seo an lántosach, seo fear an chúil, Tom Shivers, Shivers, cuimhniú b'fhéidir tabhairt faoi na postaí ach tuigeann sé go bhfuil sé i bhfad amach i gcoinne an stoirm sin. Agus uair amháin eile, seilbh ag Ronan Walls, fear Cumann na Dunbhain Rossa, amach fad le McEldowney. McEldowney ag iarraidh Craobh na hÉireann eile a bhaint amach, fear bhí sé ann i ngeansaí Doire. Ag iarraidh bheith ann, tite go hálainn ansin ag Conchúr Johnson le McEldowney a chur isteach sa spás, McEldowney ach í sin lag-iarracht léite ag Aaron O'Sullivan agus O'Sullivan déanamh go maith, tugann sé pas láimhe amach agus í faighte anois ag Harry Byrne, Harry Byrne anois agus anois tá seans ag b'fhéidir ag an Sam a dhul chun cinn. Amach le fear lár páirce Cillian O'Sullivan, ciúin b'fhéidir sa dara leath go dtí seo, tugann sé pas chomh fada le Darragh O'Callaghan. O'Callaghan go maith, ar ais chomh fada le O'Sullivan agus bhuel ní bheidh aon deifir ar seaimpíní na Mumhan, níl ach 2 chúilín ach is cinnte do fuair siad an cúl sin. Rug sé fuinneamh O'Sullivan, ceann millteach ard, preabfaidh sí sin. Agus cheapfainn go bpreabfaidh sí an iomarca agus preabfaidh sí sin an iomarca an t-am sin, ag iarraidh b'fhéidir William Shine a bhaint amach an t-am sin ach tá an ghaoth sin láidir agus an-láidir agus nuair a phreabann sí mar sin, an-deacair í a choinneáil istigh. Agus, bhuel, 1 6 le 1 4, 2 scór, cúl an taobh, feicthe againn anseo. Ach an deacair anois ar leaids Naomh Muire theacht amach as an spota sin. Cúl an fear sa gcoirnéal faoi bhrú an t-am sin. Simon Matterson. Ach cinniúnach nár ghéill siad ach cúilín amháin. Nuair a bhí sé imithe amach leis an gcárta dubh sin, sin an cic saor fuair William Shine ón greamú a rinne sé ar Cian Foley sa gcéad leath. Naomh Muire anois ach ceann mór millteach suas san aer agus, bhuel, tá sé imithe níos airde ná an dome féin. Dá mbeadh muid istigh sa dome, bheadh sé an dome buailte ach níl. Tá muid taobh amuigh, amuigh sna coinníollacha trom agus é faighte anois anseo ag Luke Crowley. Crowley, casadh siar, ionadaí eile tagtha isteach. Liam Randles, Crowley. Gan aon deifir, chomh fada leis an líne ceathracha 5, déanta go hálainn ag Crowley, spás a chruthú dhó féin, fós ag imeacht, téann sé taobh istigh, bhfuil feall déanta, tá, deir an réiteoir. Thóg siad an cic saor, thóg siad an cic saor sin agus, bhuel, sin cinneadh ceart ag leaids óga Choláiste Bhréanainn mar an cic saor sna coinníollacha seo leis an ngaoth sin, b'fhéidir níos éasca am a thógáil ná buille faoi bhrú. Tiocfaidh Shine amach. William Shine, fear an Léigiúin. Geansaí glas agus buí na scoile air, dar ndóigh fear a chaith geansaí glas an chontae chomh maith. Glas agus. Agus sé mar laoch na himeartha i gcluiche ceannais na Mumhan. An ceann sin buailte aige, bhfuil sí sin cruinn? Tá sí ag breathnú ar dheis dhomsa agus tá sí imithe ar dheis. Agus cé go bhfuil an ghaoth sin láidir, níl sé chomh éasca sin na ciceanna saor mar tá sí an-an-chumhachtach chomh ard a théann sé. Cúl báire anois tagtha amach, James Gribben. James, bhí cóir láidir na gaoithe leis sa gcéad leath, an ceann sin thuas san aer agus bhuel ní thiocfaidh sé sin i bhfad. Agus preabann sí ach tá sí léite ag Cassidy. Cassidy déanamh go maith, tugann sé amach fad le Eoin McEvoy agus, bhuel. Ar éigean Dé go bhfuair siad leo ach tá an pheil sin faighte acu agus cé nach ndeachaigh an cic amach rófhada tá sí faighte ar ais acu. Déanta go maith ansin ag Ryan McEldowney ach botún déanta agus í faighte ag Cillian O'Sullivan. Cillian O'Sullivan chun cinn. Seans anseo ag Cian McMahon. Cian McMahon tabhairt faoi na postaí. Bhfuil sé in ann a bheith cruinn? Bhfuil sí, tá sí ag breathnú an-an-ard. An bhfuil sí cruinn? Níl sí cruinn. Tá sí imithe ar dheis agus ar fóraoil agus leaids Coláiste Bhréanainn ag rá gur cheap siadsan go raibh sé imithe thairis an trasnán. Ach, bhuel, 2 sheans anois a bhí ag Coláiste Bhréanainn ansin an scór a chur ar chlóscór. Díreach leath bealaigh isteach sa dara leath agus an bháisteach anois ag titim arís go trom. Agus brú ar James Gribben. An cic amach seo a thógáil chun ceann eile ard. Bhain sí ró-ard, tiocfaidh sí ar ais os cionn a chloigeann féin. Agus an ceann sin ag taobh líne, caithfidh sé a dhul amach. Déanta go deas agus Mark, bhfuil marc sin gnóite? Níl, deir an réiteoir. Tá, deir an réiteoir, cic saor ann. Ach ceapaim go raibh sé ina chuid lámha ceart go leor agus gur ghlaoigh sé, bhí sé le cloisteáil uaimse anseo. Seáin ag cuimhniú an ceann sin a thógáil sciobthaí, d'iarr sé faoi na postaí. Tá sé buailte faoin taobhlíne. Ach seo cic cinniúnach agus inspioráideach dá n-éireodh leis. Ag breathnú thimpeall ag iarraidh ceann gearr a thógáil. Ceann álainn giorra ar deireadh aimsiú ach preabann sí amach os comhair Darragh Fleming ansin ach Darragh Fleming ní raibh sé in ann ach botún déanta ansin agus faoi bhrú atá Aidan O'Neill cuireann Aidan O'Neill bhróig léi ach faraor do fear Chiarraí preabann sí amach agus cic amach eile agus tiocfaidh James Gribben amach ar an ceann seo a dhul sciobthaí más féidir leis. Coinníonn gaois ag cúpla ceann tógtha aige suas san aer. Ach an-deacair a thógáil i gcoinne na gaoithe seo. Gribben ceann agus é sin díreach amach fada le Luke Crowley. Crowley dul chun cinn. Tugann sé pas cliste, pas deas ag iarraidh Cian McMahon a aimsiú. Bhfuil McMahon in ann chur thairis an trasnán? Tá sí sin imithe thairis an trasnán agus cé go raibh siad théis 3 cinn a chur as ó fóraoil. An ceann sin imithe thairis an trasnán, fear an cúl sin agus McMahon, caiptín na foirne. Fear na gCrócaigh agus an ceann sin imithe thairis an trasnán, 1-6 le 1-5 agus den chéad uair anois b'fhéidir sa dara leath seo tá an bhrú seo ag tíocht ar seaimpíní Chúige Uladh ach chaithfeá a rá leis an dá fhoireann gur sárchluiche imeartha ins na coinníollacha seo mar ní amháin gur gaoth atá ann, tá stoirm ann, feiceann sibh cé chomh láidir atá an stoirm sin, dochreidte ar fad agus. Faighte an t-am sin ag Simon Madison agus ar leithscéal le cúrsaí teicneolaíochta sa gcéad leath, so bhfuil sé ag oibriú níos fearr sa dara leath. Tá an ghaoth sin, tá an stoirm sin thar a bheith láidir mar chonaic sibh ansin é. Seo é Conchúr Johnson ag dhul i gcoinne na gaoithe, i gcoinne na stoirme agus é faoi bhrú an t-am sin ag Charlie Keating. Johnson fós ag imeacht. Chruthaigh Johnson cúl sa dara leath seo. Fós ag imeacht. Tá sé 30 slat amach. Preabann sí amach as a lámha. Preabann sí dár amach as a lámha ag Johnson ach sé fós ag imeacht. Cá bhfuil sé tuirseach? Tá pas cliste isteach fada le Tom Shivers fear a fuair an cúl sin. Shivers ag casadh ag iarraidh casadh ar an gciotóg. Solo beag leis an deasóg, siar a théann sé, chomh fada le McEldowney. McEldowney, choinnigh sé tabhairt faoi na postaí, amach a théann sé. Agus anois tá seans ag Naomh Muire seilbh a choinneáil leo arís. Lorcan Convery, faighte ag Ronan Walls. Convery ar ais aige. Ar ais ag Ronan Walls, fear Cumann O'Donovan Rossa. Ar ais chomh fada le Lavery, Colp céanna leis agus í faighte anois ag Niall O'Donnell. Niall O'Donnell faoi bhrú thíos le Dhugaide, riail na buntáiste faighte aige. Agus an-an-deacair sna coinníollacha seo, an-deacair na himreoirí seo a dhul i gcoinne na gaoithe sin. Ach tá an aon chúilín amháin idir na foirne, 1-6 le 1-5. Faighte ag fear a bhí an-chluiche aige sa gcéad leath, Lorcan Convery. Lorcan, pas láimhe ar imeall an stua ansin ag Tom Shivers. Shivers ag casadh, tá fear taobh leis, sin é Eoin McEvoy. McEvoy, isteach chomh fada le uimhir 10 le Brendan Kelly. Brendan Kelly! Bhfuil sí imithe thar an trasnán? Tá sí imithe thar an trasnán agus sin sár-chúilín foirne. Brendan Kelly ag fáil spáis taobh istigh. Léargas iontach ag Eoin McEvoy agus Kelly dhá chur thairis an trasnán agus dhá chúilín idir na foirne arís. An ceann sin tógtha ag Aaron O'Sullivan an t-am seo. Preabann sí dainséar cuireann sé a lámh leis agus sin déanta go deas ag Harry Byrne ansin agus bhuel bhí dainséar ag baint leis mar bhí sí ag preabadh ach déanta ag fear na gCrócaigh agus déanta go maith aige. Anois tá sí faighte ag Darragh O'Callaghan, fear Chill Choimín. O'Callaghan amach fad le Luke Crowley, Crowley faoi bhrú, tá sé buailte ar an taobhlíne, a d'iarr sé faoi na postaí, cas sé, déanta go hálainn aige, pas láimhe, iarrfaidh sé ar ais é, sí faighte aige ar ais, Crowley casadh, Crowley go cruinn agus sí sin éalaithe, sin cúilín álainn ag an t-ionadaí tagtha isteach Luke Crowley. Scór álainn ar fad agus bhuel sin bhí uaidh lucht leanta Coláiste Bhréanainn go mbeadh ionadaí ag teacht isteach agus an bheirt ag gabháil as lámh a chéile an t-am sin Aidan Ó Néill uimhir a 20, pas láimhe isteach ag Luke agus thairis an trasnán agus cúilín amháin idir na foirne arís. 1, 7 le 1, 6 an bháisteach agus feiceann an láidreacht atá sa ngaoth uair amháin eile níl sé éasca. Faighte ag Joshua Cassidy, Cassidy déanamh go maith. Faighte aige Ryan McEldowney agus McEldowney ag O'Donnell. O'Donnell anois ag dul timpeall an t-am sin ar Cillian O'Sullivan. O'Donnell, caithfidh siad seilbh na peile a thabhairt leo. Sleaschéim damhsa beag ansin ag O'Donnell ach déanann sé go deas seilbh a choinneáil Ryan McEldowney. Agus b'fhéidir go mbeadh an. taithí atá ag na himreoirí idirchontae, na leaids a bhí ag imirt i gcluiche ceannais na hÉireann i 2020 i ngeansaí Dhoire agus i ngeansaí Chiarraí, mbeidh sé cinniúnach. Sin ceann acu, Eoin McEvoy. Tugann sé pas cliste an taobh eile den pháirc. Chomh fada leis Tom Shivers, fear a fuair an cúl agus cúilín Clann na hÉireann. Déanta go deas agus anois tá spás, tá an spás taobh istigh, má éiríonn leo ceann a chur isteach, déanta go maith ag an lánchúlaí ansin agus preabann sé amach lena dhorn ach í faighte ar ais ag Naomh Muire Machaire Fíolta. Déanta go deas, tá feall déanta ansin an bhfuil ar Tom Shivers, ní deir an réiteoir. Amach ag Johnson, Johnson déanta go hálainn, Johnson fós ag imeacht, tá fear taobh istigh dhó, an bhfeiceann sé, pas suas san aer agus ní éiríonn leis í a aimsiú ach í faighte anseo ag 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 Naomh Muire an ceann sin thairis an trasnán, tá sí thairis an trasnán ag Joshua Cassidy agus casann sé agus go gliondarach cuireann sé a dhorn san aer mar sin sárchúilín ag an t-ionadaí a tháinig isteach go luath sa dara leath anseo ag Joshua Cassidy agus dúirt siad leis ar an taobhlíne a bheith beomhar agus lámh a chur ar an liathróid déanta aige agus an dá chúilín sin idir na foirne arís. 1-8 le 1-6. Ceann sin tógtha gearr. John Kelleher, fear Ghleann Fleisce anois, dul chun cinn. Spás an t-am seo Cian Lynch. Agus, bhuel, leaids Naomh Muire anois ag éalú siar. Cian Foley. Caithfidh sé dhul siar agus dhul trasna ar dtús, ach déanann sé sin. Isteach fada Cillian O'Sullivan. Sullivan ag imirt go maith. Ach tá an t-am ag imeacht, tá 9 nóiméad nó beagáinín mar sin fágtha. Agus dhá chúilín idir na foirne mar a bhí ag leath ama. Sin an lántosach Alex Hennigan, fear na gCrócaigh, fuair sé cárta buí sa gcéad leath ar ais fad le Fleming. Fleming isteach fad le Liam Randles, caithfidh an SEM Coláiste Bhréanainn a bheith muiníneach ach tomhaiste anseo. Crowley fuair an cúilín cúpla soicind ó shin, John Kelleher dul chun cinn ach Kelleher níos gaire don taobhlíne ná atá sé don cúl. Amach isteach fad le Liam Randles. Randles siar ag Darragh Fleming. Fear an Léigiúin ach caithfidh Fleming dul trasna agus an balla cosanta sin faighte acu. Seo pas deas anois ag eh, Charlie Keating. Ní éiríonn le Charlie phiocadh suas an chéad uair agus go talamh an dara huair agus caitheann sé bhuel seilbh na peile agus eh, an t-ádh leis b'fhéidir gur nár dhúirt an réiteoir Liam Devaney tada leis. Ach tá an t-am dhá mheilt, 2 nóiméad. Agus feicimid, cheapfainn, ionadaí eile ag teacht isteach ar an bpáirc anseo. Agus an-deacair don dá fhoireann agus an-deacair do na fir ionaid teacht isteach anseo chomh maith mar tá sé chomh fuar seo. Sé uimhir 10, Mikey Moriarty, is Beaufort ag teacht isteach. Roghnaíodh uimhir 10, níor thosaigh sé. Eisean ag teacht isteach. Agus, bhuel, caithfidh an SEM, Coláiste Bhréanainn, caithfidh sé b'fhéidir cúpla scór a aimsiú. Tá an bhearna sin go dhá chúilín. Ceann seo buailte fada ag Coláiste Mhuire, Machaire Fíolta. Preabann sí go deas ag Cian Lynch. Cluiche maith imrithe ag Cian Lynch agus éalaíonn sé thimpeall ar Tom Shivers an t-am sin. Lynch faoi bhrú agus feall déanta an t-am sin. Agus feall déanta ag Brendan Kelly, an fear deireanach a fuair cúilín do Naomh Muire. Ach Mikey Moriarty ag teacht isteach, feicfidh muid cé atá ag teacht amach. Agus ceapaim gur lántosach Alex Hennigan atá ag teacht amach, sé go deimhin, agus Mikey Moriarty imithe isteach sa gcoirnéal. Beidh siad ag súil go bhfuil sé in ann an t-aicsean a dhéanamh. Agus, bhuel, an slua atá mé cinnte fuar an taobh eile den pháirc ach siad ag baint taitneamh as. Agus, bhuel, an slua atá as Naomh Muire, Machaire Fíolta, taobh na láimhe clé. Thiar den chúl. Scoláirí ón scoil. Beidh siad ag súil a dhul ar ais ar scoil Dé Luain. An mbeidh siad i gcluiche ceannais na hÉireann? Feicfidh muid linn. Tógtha go deas. Ceann gearr ansin. Feicfidh muid am breise. Feicfidh muid linn chomh maith. Faighte anseo ag Harry Byrne. Harry Byrne dhul chun cinn. A chos in airde. Byrne. 30 slat. Amach. Tugann sé pas láimhe. Sin ceann álainn. Cillian O'Sullivan. O'Sullivan ar ais. Seo seans anseo ag uimhir a 21 agus í báite thairis an trasnán nó déanta go deas an t-am sin ag Luke Crowley agus Luke Dhá chúilín faighte aige ó tháinig sé isteach agus den chéad uair, b'fhéidir, an scór tógtha ansin buille James Gribben agus é faoi bhrú an t-am sin ach í faighte ar ais ag Lorcan Convery. An lánchúlaí seo de Colin Heron. Niall O'Donnell, feicfidh cé chomh domhain atá fear uimhir 15. Naomh Muire, ach tá an t-am ag imeacht, tá an t-am ag meilt chuile soicind. Bhfuil siad in ann cúilín eile a aimsiú? Beidh an chéad scór eile an-chinniúnach mar má tá Coláiste Bhréanainn in ann tarraingt cothrom nó an bhfuil Naomh Muire in ann an dara cúilín a aimsiú chun an dhá chúilín. Sonc sa droim faighte ansin ag fear Naomh Muire, ní deir an réiteoir agus Liam Randles ag iarraidh an ceann sin a thógáil, ag iarraidh an ceann sin a thógáil sciobtha. Siar a théann sé agus ar an bpuiteach seachas ar an líne a bhí sé. Déanta go deas ag Darragh O'Callaghan. O'Callaghan isteach fada le Randles. Greamú ard ansin agus feicfidh muid cárta anseo cheapfainn. Bhí Randles ag dul síos le bheith féaráilte an t-am sin go Ruairí Forbes agus an réiteoir ag caint leis agus an ceart aige. Agus le bheith féaráilte go Randles é féin ag éirí mar seachas botún seachas aon rud eile. Ach aon chúilín amháin idir na foirne. Darragh O'Callaghan, caithfidh sé ceann sciobtha a thógáil, tógtha sciobtha ag Moriarty, tagtha isteach, Mikey Moriarty, casann sé taobh amháin, faoi bhrú, bhí sin le sonc, bhfuil sé imithe amú, tá sé imithe amach ar an taobhlíne agus bhfuil sin greamú láidir ar an t-ionadaí agus Naomh Muire anois. Beidh siad ag breathnú ar an gclog, níl an clog ag obair anseo. In Ionad Barr Feabhais, mar sin, beidh siad ag súil le b'fhéidir treoir ón lucht bainistíochta céard atá fágtha. An réiteoir á bhfuil siad théis an iomarca ama a thógáil, tá an clog ag obair agus beidh seans eile anois agus an pheil seo caite isteach agus cuimhnigh nach bhfuil ach aon chúilín amháin ar chlár scóir. Réiteoir Liam Devaney chun an pheil seo a chaith isteach, caite isteach, déanta go deas de lámh amháin agus í faighte ar ais ag an SEM. Níl aon deifir orthu, Darragh Fleming, níl ann ach cúilín amháin. Tá cóir láidir gaoithe acu. Faighte ag Harry Byrne. Roinnt de na himreoirí ag béiciú ar Harry ach tugann sé an pas cliste taobh eile den pháirc. Cillian O'Sullivan. Déanamh go maith Cillian. Siar fad le Aidan O'Neill. O'Neill. Buailte le taobhlíne, caithfidh sé casadh siar. Ar ais ag Sullivan. Is níl aon deifir air fós. Gheobhaidh siad seans. Harry Byrne, an bhfuil siad in ann an seans a thóigeáil? Nó an mbeidh seans ag Naomh Muire? Níl aon duine istigh taobh istigh de leath an SEM, Coláiste Bhréanainn, seachas cúl báire. Coláiste Bhréanainn sin Aaron O'Sullivan. Níl aon de leaids Naomh Muire taobh istigh den líne sin, mar sin beidh sé deacair ach tá cóir láidir gaoithe. Siod é Cian Lynch. Lynch. Amach fad le Mikey Moriarty. Mikey ag iarraidh na lámha a théamh, cheapfainn, seachas iarraidh eile. Fleming. William Shine, ach feiceann sibh cá bhfuil William Shine, tá sé ar an líne 65 cé. Seo do Harry Byrne. Harry Byrne, pas láimhe taobh istigh. Deas tite, faighte ag Shine. Tabhair Shine faoi na postaí má éiríonn leis ar an gciotóg ach ní éiríonn leis. Faighte ag O'Sullivan. Ar ais chomh fada le Shine. Shine ag iarraidh an gciotóg. Agus, bhuel, tá siad ag coinneáil seilbh na peile agus roghnóidh siad bearna má éiríonn leo. Fleming. Go chéad anois greamú agus greamú láidir ar an liathróid ach tá sí ceann cliste b'fhéidir ag Ryan McEldowney ansin agus cic saor atá ann agus ní féidir dar ndóigh ní féidir an marc a bhaint ón cic saor. Ionadaí eile réidh le theacht isteach go Coláiste Bhréanainn ach leanann muid an imirt mar Aon scór anois bheadh sé cinniúnach. Faighte ag O'Sullivan ar ais chomh fada le Darragh O'Callaghan. O'Callaghan fós ag imeacht. Ach níl ag éirí leo dhul isteach taobh istigh den stua sin. Seans anseo acu. Bhfuil sí sin ard? Tá sí ard. Bhfuil sí cruinn? Níl sí cruinn agus imithe ar dheis agus ó fóraoil agus an t-ionadaí atá tagtha isteach. Uimhir 17 anseo den SEM. Agus cheapfainn uimhir 17 tagtha isteach. Agus é sin é Michael Mullane. Michael Mullane teacht isteach. Agus é uimhir 2 Níl ann ach aon chúilín amháin a bhfeicfidh muid am breise anseo cuimhnigh go bhfuil na soilse ann. Tá mise Slat, cuireann sé a bhróg léi. Michael Moriarty ar ais leis. Faighte ag Crowley. Crowley ag imirt an-chluiche tháinig sé isteach. An ghaoth sin ag ardú más aon rud eile. Anois tá seans ag Darragh Fleming. Ach tá níl ag éirí leo éalú taobh istigh den líne ceathracha 5 sin. Foley. Harry Byrne. Siar tá sé Byrne a dhul ach déanta go maith ag Harry Byrne an t-am sin. An t-am sin déanta go deas aige. Luke Crowley a dhul chun cinn. Is é seans seans aige tabhairt faoi na postaí. Crowley, casadh ach lag-iarracht agus preabfaidh sí sin ach cúl báire teacht amach agus é léite go deas ag James Gribben. Eoin McEvoy anois tá sé faoi bhrú. Caithfidh sé theacht amach go láidir agus é sin déanta aige. Pas láimhe ach botún déanta aige. Bhí faighte aige faighte anseo agus is seans a bhí ag Cian Foley an t-am sin. B'fhéidir go raibh níos mó ama ag Foley ná mar a cheap sé. Fear Chill Choimín, fear an 40 slat ach é sin imithe ar chlé an t-am sin. Agus cúl báire James Gribben. Chuaigh sé leis an liathróid is faide uaidh a aimsiú agus cé nach ndéanfadh dháiríre. Lucht taobhlíne Coláiste Bhréanainn níl siad sásta mar tá an t-am ag fáil an-an-ghearr. An bhfuil Naomh Muire amach ar an fillte in ann bheith i gcluiche ceannais Corn Uí Ógáin. Ghnóthaigh siad Corn McGrory don dara huair i mbliana. Cuimhnigh sin, an dara huair ariamh bhfuil siad in ann dhul ar ais i gcluiche ceannais na hÉireann. Faighte ag William Shine lár na páirce. Shine ag cur suas a lámh ag iarraidh an marc a aimsiú ach dháiríre an marc sin ródheireanach mar bhí sé théis preab a bhaint as an liathróid. Cillian O'Sullivan faoi bhrú. Bhfuil an ceann seo sách gar? Tá sé ar líne ceathracha 5. O'Sullivan ag caint le na chuid imreoirí agus cheapfainn go dtabharfaidh sé faoi na postaí. An ceann seo. Cian McMahon a thógfaidh an ceann seo. Tá sé ar líne 45. Tá sé is dóigh, feiceann sibh, díreach cúpla soicind taobh amuigh dhó. An ceann seo buailte ard. Bhfuil sí cruinn ag McMahon? Níl. Tá sí imithe ar dheis agus ar fóraoil. Bhí an cheart aige le bheith féaráilte tabhairt faoi mar bhí neart cumhachta aige ach tá an ghaoth sin láidir. James Gribben. Ní fhaca muid an seilbh ná an pheil imithe thar líne 65 Naomh Muire amach an fillte feadh píosa ach is cuma leo mar tá siad cúilín amháin chun cinn, 1-8 le 1-7. An t-am beagnach istigh. Bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú? Ceann sin suas san aer, suas sa stoirm anseo i mbarr Ionad Feabhais Chúige Chonnachta. Gnóite ag Naomh Muire agus é gnóite ag Simon Matterson, an fear a fuair cárta dubh sa gcéad leath. An liathróid sin gnóite aige, tabharfaidh sé sin seans dóibh ach an uair deiridh a bhí liathróid acu, dúirt an réiteoir gur chaith siad an iomarca ama. Peil ag Niall O'Donnell. Ceann deas ag Niall O'Donnell, ceann cróga ag an bhfear óg agus iad faighte, liathróid faighte aige. Siod é Ronan Walls, Ronan Walls ach tá sí caillte ag Ronan Walls. Anois tá siad ag dul chun cinn. Bhfuil seans anseo ag an SEM, fear sa gcoirnéal, Cian McMahon, bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin seolta thar an trasnán ag Cian McMahon agus tá na foirne ar comhscór, a leithéid de scór. Thug sé faoi san áit a chuir sé amú é. Cúpla soicind ó shoin, crógacht ag an bhfear óg atá ag imirt leis na Crócaigh. Inniu tá sé ag imirt le Coláiste Bhréanainn agus tá na foirne ar comhscór. 1-8 le 1-8. An réiteoir ag rá go raibh cúpla nóiméad fós fágtha. Níl 'fhios a'm cén chomhairle a thug sé ar an méar taobh líne. Ach í sin faighte, gnóite ag William Shine. D'éirigh sé faoi na postaí. Raibh marc aige? Ní raibh, a deir an réiteoir. Agus í gnóite ag McEvoy. Anois tá seans ag Naomh Muire. Coláiste Bhréanainn a rá go raibh an marc aige ach feall déanta an t-am sin. Leanann an imirt, í fós acu. Cheapfá go raibh cúpla feall anseo an dá thaobh le bheith féaráilte ach an réiteoir ag scaoileadh leis. An bhfuil seans ag Coláiste Bhréanainn? Cian McMahon, an bhfuil siad in ann b'fhéidir scór amháin eile a aimsiú? McMahon ag coinneáil seilbh na peile faoi bhrú, faoi bhrú ama ag Crowley. Crowley tá dhá chúilín, an bhfuil sé in ann cúilín na bua a aimsiú? Tá fear taobh leis, sin é fear lár páirce, Liam Randles. Má bhreathnaíonn Randles an taobh seo tá spás aige, siod é Harry Byrne, Harry Byrne ag John Kelleher, John Kelleher, tabharfaidh sé faoi le ciumhais na bróige, Kelleher go hard, go cruinn agus tá Kelleher as Gleann Fleisce théis Naomh Coláiste Bhréanainn a chur chun cinn agus tá crampa ag cur as don bhfear óg ach is cuma leis má tá sé in ann Coláiste Bhréanainn a chur ar ais i gCorn Uí Ógáin. Tá sí faighte ar ais acu. Seans anseo arís acu dhá chúilín a chur idir na foirne. Cian McMahon seolta thairis an trasnán. Tá 3 chúilín faighte acu i 2 nóiméad agus Cian McMahon le ceann eile théis go scóráil sé an ceann a chuir an comhscór agus, bhuel, tá cruth iomlán imeartha imithe ar an gcluiche seo agus anois tá Coláiste Bhréanainn 2 chúilín chun cinn. An bhfuil siad in ann dul isteach i gcluiche ceannais na hÉireann? Tá cheithre chluiche ceannais na hÉireann gnóite acu i gCorn Uí Ógáin ach tá siad lárnach anseo sa gcluiche seo. Seans acu an tríú cúilín. Siod é William Shine. Am ag Shine. Ag iarraidh casadh ar an gciotóg. Shine fós dul chun cinn. Shine ag casadh. Shine ag bualadh ar dheis agus ar fóraoil. Cé atá le imirt anseo? Tá dhá chúilín agus bhfuil Naomh Muire in ann seans amháin eile a imirt? Bhuel, críoch drámatúil anseo. Ní amháin go bhfuair siad scór cinniúnach ach go ndeachaigh siad chun cinn. Agus an bhfuil sin fear tá go leor imní aige. Sin é Liam Randles théis sárchluiche a imirt anseo. Ceann gearr tugtha ag Naomh Muire. Tá mé cinnte go dtabharfaidh réiteoir b'fhéidir ionsaí amháin eile dhóibh. Caithfidh siad dul chun cinn. Caithfidh siad cúl a aimsiú anseo. Faoi bhrú damanta agus í faighte ar ais ag cé eile ach Darragh O'Callaghan. O'Callaghan ag dul chun cinn. Tugann sé pas. Tá seans anseo acu tabhairt faoi na postaí. Coinneoidh siad an liathróid. B'fhéidir go b'in rud cinniúnach a dhéanamh agus déanta go deas ansin agus ag Aodán Ó Néill agus an liathróid coinnithe acu. Siar chomh fada le Cillian O'Sullivan. Cúpla soicind eile agus beidh Coláiste Bhréanainn as Cill Airne ar ais i gcluiche ceannais Chorn Uí Ógáin, mar a rinne siad go minic, ag iarraidh an cúigiú craobh a bhaint amach. Má éiríonn leo chomh fada an stair acu, b'fhéidir go raibh sé sin tábhachtach tráthnóna seo ach sárchluiche agus í faighte ar ais anseo anois ag John Kelleher. Sin an fear a fuair an cúilín cróga sin, Kelleher chun cinn. Ní tugann sé faoi na postaí an t-am sin ach cheapfainn nach mbeidh sé ag cuimhniú ar an gceann sin. Tá sí imithe ard ach ní amháin go bhfuil sí imithe amú ach an pheil imithe amú chomh maith gan aon liathróid anois ag cúl báire Naomh Muire, James Gribben agus iad ag cuartú liathróid go sciobtha. Ach cluiche iontach anseo, an stoirm ag ardú agus ag ardú. Tógtha go sciobtha é, an t-am fós á imirt, an dtabharfaidh sé deis amháin eile faighte ag Simon Matheson, caithfidh siad dul chun cinn, níl aon rogha acu ach tá an ghaoth sin chomh láidir anseo. McEvoy a dhul chun cinn, briseadh croí a bhí ag leaids Chiarraí i gcoinne McEvoy sa gcluiche ceannais na hÉireann le Doire. Ach an mbeidh leaids Chiarraí sásta an tráthnóna seo? Leaids Chill Airne, Coláiste Bhréanainn, feall déanta ansin, b'fhéidir ceann cliste. An bhfuil seans amháin eile ag Naomh Muire an cluiche seo a ghnóthachtáil? Ceann siar a roinnt an t-am sin ag Ronan Walls. Walls caithfidh sé dul síos ar an liathróid. Faighte ag Simon Matterson. Sonc láidir faighte ag Matterson. Caithfidh sé dul síos ar an liathróid. Déanann sé sin go cróga. Faighte ag Matterson. Bhfuil siad in ann a dhul chun cinn ach níl siad in ann dhul taobh istigh den líne ceathracha 65 féin seachas aon rud eile. Niall O'Donnell ag teacht amach. Leaids Coláiste Bhréanainn. An t-ocras atá siad ag 'spáint. Ag impí ar an réiteoir an fheadóg a shéideadh. Déanta go maith ansin ag McEvoy ag brú chun cinn. Ní féidir leis dhul fada fós mar an ghaoth sin agus an stoirm chomh láidir. McEvoy breathnú chun cinn. Bhfuil siad in ann seans amháin eile a chruthú. Ceann gearr, léite ag an lántosach. Ab in an seans deireanach, an réiteoir fós ag breathnú agus í faighte ag Crowley. Crowley déanamh go maith. Crowley ag Foley. Agus anois tá seans ag Coláiste Bhréanainn seilbh na peile a choinneáil agus coinneoidh siad é agus beidh siad i gcluiche ceannais na hÉireann i gCorn Uí Ógáin agus buaileann Cillian Ó Súilleabháin, Cillian Ó Súilleabháin an pheil os cionn an dome. Is cuma leo mar tá siad ar ais i gcluiche ceannais na hÉireann. Sár chluiche ar fad idir dhá fhoireann a bhí thar barr ar fad i gcoinníollacha a bhí deacair ar fad. Naomh Muire Machaire Fíolta, briseadh croí don scoil agus don lucht bainistíochta do na himreoirí. Thug siad chuile shórt, bhí siad chun cinn ach Coláiste Bhréanainn ag tíocht ar ais agus iad gnóite acu faoi dheireadh agus é gnóite le dhá chúilín. Cuimhnigh go raibh siad cúilín amháin taobh thiar a dhul isteach in am cúitimh gortaithe ach an dhá chúilín sin, trí chúilín as cosa i dtaca ag fágáil gurb iad Coláiste Bhréanainn atá ag dhul isteach i gcoinne Nás i gcluiche ceannais Corn Uí Ógáin. Léide den chluiche, 1-10 a bhí ag Coláiste Bhréanainn, 1-8 a bhí ag Naomh Muire, Machaire Fíolta. Moill a bhí ar an gcluiche seo ach deacracht leis an ghaoth. Tá Naomh Muire, Machaire Fíolta dhá chúilín chun cinn ag iarraidh an tríú cúilín a aimsiú. Bhfuil an ceann sin cruinn? Tá an ceann sin imithe thairis an trasnán agus Niall O'Donnell i líne 45. Ba bhreá leis tabhairt faoi na postaí. Ceann deas chomh fada le Tom Shivers. Shivers ag cuimhniú air. Shivers ag buille agus Shivers go cruinn agus sin scór álainn ar fad. Machaire Fíolta ag seasamh siar. Píosa beag sin liathróid álainn isteach chomh fada le Shine. An chéad uair a chonaic muid Shine ar an ionsaí lena chiotóg. Shine in ann a bheith cruinn i gcoinne na gaoithe. Sin cúilín álainn ar fad ag William. Forbes. Tá sé ag cuimhniú tabhairt faoi na postaí. Tabharfaidh sé faoi na postaí. An ceann sin ard, bhfuil sí cruinn? Tá sí sin seolta thairis an trasnán. Sin scór álainn ar fad ag Ruairí Forbes lena chiotóg, ach b'fhéidir nach b'in an rogha ceart dó. Faighte an t-am ag Conchúr Johnson, Conchúr Johnson go hard. Tá sí sin cruinn má tá sí sách fada agus tá sí sin seolta ag Johnson agus an Randalls ar imeall an stua. Preabfaidh sí sin uair amháin, preabfaidh sí dara. Éalaigh taobh istigh, bhfuil seans anseo ar chúl? Bhfuil seans acu ar chúl? Tá sí báite go cúl na heangaí agus cúl cinniúnach ag Conchúr Johnson. Johnson fós chun cinn. Sleaschéim ag Johnson. Tá Johnson fós ag imeacht. Tá fear taobh leis. Bhfuil cúl anseo ag Mac Bhríde? Sábháilte ach sí báite ag Cathal na heangaí agus sí báite. Tugann sé pas cliste, pas deas ag iarraidh Cian McMahon a aimsiú. Bhfuil McMahon in ann a chur thairis an trasnán? Tá sí sin imithe thairis an trasnán agus cé go raibh siad théis stua ansin ag Tom Shivers. Shivers ag casadh. Tá fear taobh leis. Sin é Eoin McEvoy. McEvoy isteach chomh fada le uimhir 10 le Brendan Kelly. Brendan Kelly! Bhfuil sí imithe thairis an trasnán? Tá sí imithe thairis an trasnán. Déanta go hálainn aige. Pas láimhe. Iarrfaidh sé ar ais é. Sí faighte aige ar ais. Crowley casadh, Crowley go cruinn agus sí sin éalaithe, sin cúilín álainn ag an t-ionadaí tagtha isteach suas san aer agus ní éiríonn leis í a aimsiú ach í faighte anseo ag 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 Naomh Muire, an ceann sin thairis an trasnán, tá sí thairis an trasnán ag Joshua Cassidy agus casann sé ach tá sí caillte ag Ronan Walsh, anois tá sé ag dul chun cinn, bhfuil seans anseo ag an Sam, fear sa gcoirnéal, Cian McMahon, bhfuil sí sin cruinn, tá sí sin seolta thairis an trasnán ag Cian McMahon, seo do Harry Byrne, Harry Byrne. ag John Kelleher, John Kelleher, tabharfaidh sé faoi le ciumhais na bróige, Kelleher go hard, go cruinn agus tá Kelleher as Gleann.